Ӕнӕниз цардыуаг кӕны парахатдӕр. Абон Елхоты кадджын уавӕры байгом ног спортивон комплекс. Арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Районы бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлд Битарты Вячеслав дӕр. Цавӕр фадӕттӕ фӕзынд бынӕттон фӕсивӕдмӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Елхоты ног спортивон комплекс амадтой азӕй чысыл фылдӕр, фӕлӕ йӕ байгоммӕ адӕм лӕууыдысты бирӕ рӕстӕг. Абон сыл уыцы циндзинад ӕрцыди. Ног бӕстыхайы фӕзуат у 2700 квадратон метры. Адӕмы цинӕн кӕрон нал уыди, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Стыр арфӕ уын кӕнын, абон ам кӕй ӕрбамбырд стут, уый тыххӕй. Абон Елхотты Кировы районы ис хорз хъуыддаг. Гом кӕнӕм ног галуан, спорты галуан, ӕппӕт республикӕйы дӕр тӕккӕ цӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Гом кӕнӕм культурӕйы галуантӕ, спорты галуантӕ ӕмӕ уый у районы хицауады руаджы, мӕнӕ аразгӕ чи кодта, ацы галуан, йӕ уыдоны руаджы ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Комплексы кусдзӕн цыппар секцийы: уӕгъдибар хъӕбысхӕст, дзюдо, волейбол ӕмӕ бокс. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис тренажерты зал. Уыцы иу рӕстӕг дзы сӕ физикон цӕттӕдзинадыл сӕ бон кусӕн у 360 лӕппу ӕмӕ чызгӕн. Фыццаг бон дӕр залы къух бакӕнӕн нӕй. Ӕрыгон спортсменты фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, уыимӕ сӕ цымыдисдзинад спортмӕ. Нӕ хицауад йе ргом разылдта нӕ сомбонмӕ ӕмӕ сын тынг рӕсугъд спортивный комплекс скодта. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ фыццагдӕр районы хицауадӕн, нӕ республикӕйы хицауадӕн ахӕм зӕрдиагӕй кӕй бавнӕлдтой ӕмӕ кӕй скодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Куыстам раздӕр дӕр, фӕлӕ ахӕм фадӕттӕ нӕ уыди. Хуыцауӕй кӕнгӕ уымӕ сын кӕд дӕтта сыгъзӕрин майдантӕ Олимпиадӕйы дӕр ӕмӕ нӕхъӕн ерысты дӕр, уӕд мах ӕхсызгондӕр ӕвӕццӕгӕн никӕмӕн уыдзӕни, стӕй нӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕмӕ сӕ ерыстӕн дӕр. Кировы районы олимпаг чемпионтӕ кӕй фӕзындзӕн, ууыл сӕ ныфс ӕвӕрынц ӕрмӕст тренертӕ нӕ, фӕлӕ ӕрыгон спортсментӕ дӕр. Абон ам байгом ног спортивон галуан. Ис дзы бирӕ спортивон секцитӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй иууылдӕр сӕхиуыл бацархайой мӕ райсом суой ног олимпаг чемпионтӕ. Районы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, алыхуызон ерысты уӕлахиздзаутӕ кӕй суыдзысты, ууыл. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ та ныридӕгӕн ӕвзарынц, сӕ кубоктӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕ кӕм ӕмбырд кӕндзысты, ахӕм бынат. Ныртӕккӕ бынӕттон сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн суанг сыхаг хъӕуты цӕрджытӕн дӕр ис фадат алыхуызон секцитӕм цӕуынӕн. Тренертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы спорткомплекс банымайӕн ис хуыздӕрыл. Ацы бӕстыхайыл федералон программӕмӕ гӕсгӕ куыст нӕ баурӕдта. Бындуронӕй амайынц ӕртыккӕгӕм скъола. Уыимӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, ахӕм рӕсугъд галуантӕ ма кӕй фӕзындзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.